Mrs Kathar, pusi alangli. Mrs Kathar pu alam abang ke ladak Langkar bakan, alangli Langkar chipilo, neli standard ke lake, neli piso Kolkata pensi lama, neli piso aphan chetok nangkoklo Mrs Kathar pu. Kolkata tong adal nang suri mai tung Karbi Anglong lo. Kolkata alam do dak suri nai mo, pini J I Kathar alam pa arju lang nai manusa. Media atum arjusi, tong thong si media atum arju nai. Kolkata alam si dak Karbi Anglong nang suri nangpo ma pu. Pini J I Kathar man people alam nai de Karbi. Pini arju nai don ngole. Kona Karbi customary law, kona Karbi nangkeplang aron alongsi, ipiso abang Mrs Kathar pu emena akur kechepon kedo lo. Ingsi ring chap tame thato J I Kathar alam plang me bote alangli. Karbi customary law aron amat tengkeng nang don ngole. Labang itum compromise amna pen accept nang don ngole. Lahelo ke danger pulote neli amo pen pu. BJP Congress aphan ma ke danger pulote J I Kathar nang danger. Alangli kechokche dokok aphi ta, la kechok pusi alangli kejok. Ipiso aphan ekur chepon ke kechok pon jonghai. La na ke le ta la. Ke nang deng aphi ta, ke bang ke BJP Congress pen apa pulote J I Kathar aphan ke phere pen ke tong ke tu. Tanong kote mujok te election na hai ke alam churu to kan hai ke hai mo ningkan ke election to J I Kathar ke election hai. Ta alam chukur jam pen nong te election hai ke kote Karbi customary law masala protest ani ke alangli. Lasi non apuhai detlo ke. Non apuhai detlo. Lahei kur senen kali ke pusi le kur. To ha ta cho. Isi kata media along kur na Karbi along ke kartang do kali. Kur hejan nangsi chenlo bo ta asu meme dia kiti. Lang ke danger ke Trump ni Karbi along ke do na. Tapi BJP pen Congress aphan lake phere meme pulote lake J I Kathar aphansi phere meme. Kese lang do mo. Lasi non abang ke penang opposition party atum sitame non PGR VGR aputhak ilitum hamen karbok do. Pini ladak West Karbi Anglong Hamren achetai alongsi than tekang dak. PGR, VGR along kedo a-Bihari atum aphan adung phe tik PGR, VGR kecheson to kedo. Ilitum ereng si sodan sobo, epran lo chipia, sitame kecheson to kedo mare atum lake pini ladak Hamren achetai along than pasal than dak. Sitame haladak lamthe si arjume. Non ASDC, KSA, KNC kechesong nam ham kejong, nangkejongdun kali ni kelang nang alam opposition party leader amai ilitum lamthe si arjume. Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkechechak ateng pen PGR, VGR along Kheroni along kedo Bihari keche ke bibhag arlun pledet pulote. Mo halaso ASDC, KSA, KNC mo thide thireng tereng pu kechesong lo. APHLC along kedo leader atum nangchesong nai ma he. BJP along kedo leader atum nangchesong nai ma he. Congress along kedo leader atum nangchesong hai ma hai he ma. Hala nangsi lamthe arju ni nang male tu. Kunu boite ta compromise le don male atum. Kunu boite ta compromise le. PGR, VGR along kedo keche ke be along le be kedo keche ke be ke. Arlun ple tik ke pran achipi ta latum thuru ke kan bodon mali tu lake. Ning binang le. Ning binang le don mali tu lake. Lasi non ke penang an jongsi langdam pulote ASDC apor timo pulote chethan ra tanglo. ASDC apor timo pulote neli penang pan nelitum chini. Sitame nelitum isi alam abang nelitum kichi matha damnai abang lo. India kechari aron